Yang, arui John 15 wui verse 5 li hāng ko, ithumna vine ne, Jishu Khristana vine ne, ithumna branches ne, kha Jishu Khristali ngasolaga okthuiakhava athei matheira ji, chieina ithumwui athei khamathei chi, ithumwui okthot hiwui vang, hi eina tangda mang tanghai masākhavaiwui vang, ithum seihā kasā eina ngasoda, ithumwui naongarā, aru azā vāshungda, Varivarāwui ming tekmateikhavai vang okthuisa kaji hina arui khanao sāda kasātsangngaiya. Chieina ningshilāk haira ithumli, ithum yonlabingwui mahut sāda ina ningkashi latluida mingai, atam chungda makhuingaimana, ithumwui matuimibingna kachungkha mathālāk eina matuimihaira, kha ithum latluida thāda kachangkhat pharāluishit kahaiwui mirin, Khrista zanglaga kharing mirin hi okthuisa, mirin kathara hi aja eina haophoklaga khanao eina tangda okthuisa kaji hi latluida hāngkhangaina. Ningshilāk haira Reverend na sokhami ngasāranu nathum saikorali. Ringphāya, ningshiya, aja ngashunwui program hi ina machuk yanglaga Varivarāwui mayākhami khamong shokhami leilāka kaji shānkhuiya. Ngashun ithumna singkaki kaji program hi mathang mathang singrā mamanda mathālāk eina kupsang maman haira. Exhorter khanilila kachungkha ningshiya, anina ram hiwui eina phei kashok haisārala, ava ram hili leikashi mamarailākla leichingda khalei chiwui vang ningshi kachangkhat, anina ramnaobingli, avangarābingli manglārin thukmeida, kashungmeida ringkhavai vang kasatsangmi kahai chiwui vangla ningshi kachangkhat, kala yorlawui mathun sāda achon khaninala mathālāk eina kasatsangmi haira, naniwui tunglila Varivarāwui mataikhamei sokhami ngarumsangranu. Aja Jubilee hili yorlabing mungsi kajiya, avangarāna kayākha sakta ngarānsārala maphung maphāmara, kha yorlabing hina avangarābingli leikashi sāda lam hili hanungda, athumwui leikashi chi azak eina ungchithei khami chiwui vang ningyāng ungkachangkhat haida avangarābing hina yorlabing saikorali khamasai eina mungkhavai vangda pāngran sākhavai teomeikha ngarān haida lei. Saikora hi nathum saikorana ringkaphā eina khangarānmilu. Yorlawui aming eina pātāra, pākatā hiwui alungli hili mungakha mazangakha makhuimilu. Khaungbing kakābing china khuimamanda hili line sāmilu. Chiwui athishurda ithumna yaotāka, yaokahomana khanaowali seihā kasā sokhami singkāminaoranu. Rimeikapta M Rita. Oja. Oja, oja, ni. M Rita, AW Sophia, K Somiwan. Chi mathang mathang kharāmilu. AW Sophia. K Somiwan, late K Maisang, Maikang. K Shimthanla, late K Solomon. K Sharon, K Ngatangmi. AW Rishomla, AW Lonhung. GS John Minao, late GS Ruung. K Pamshangla, late K Khusung. Pamchingla, late K Khusung. TH Proya, TH Proyo. HS Marces, HS Hobson. Chi mathang mathang rāmiman haolu. HS Yaleiphi, HS Somira, HS Ringamra, chi Hobson wui naongarābingna. HS Ningthingla, HS Joy. GS Ananti, GS Khayar, Anita, GS Khayar, GS Ayao, GS Khayar, K Helen, late K Yaorei. K Khiwan, late K Ronhung. GS Thotringla, late GS Sothan, Thotringchan kajina. AS Yangmira, late AS Meitei. GS Ningshiphi, M Chihanpam. Shimrei John, HS Ronhung, HS Phami, HS Yorkan, Serena, GS Ruitong, M Minao, GS Mikling. Homila, K Shangleiwung, Maichaira, M Honrei, Rinmi, GS Gideon, Maichaira, M Honrei, Rinmi, Gideon, Susan Khayar, Rahora, M Shangthan, Sihai. Kanmira, late K Mikso, Avi, late K Mashangthei, Ita, GS Khayar, K Sochanwan, K Ramyo, Areiwan, late HS Deosa, Chanmiwan, HS Rishom. Ngamreira, RW Dominic, Ringamla, HS Somi, Pamyaphi, K Pengmayong, Esther, K Rangzar, Rebecca, K Rangzar, Ngathingwan, HS Philip, Thingainao, M Saitui, Sopemla, Khaung, Ngayophi, K Ruikai, Penmi, TH Khuso. Penmi, K Khuso, TH Khuso, M Lovelywan, K Pengmayong, Thuireiphi, HS Rishang, AS Joylif, HS Rishom, Chonreiwan, Tamang, RW Mishibam, AS Ringphaphi, RW Haolei, Lakngamphi, RW Ngaranpam, Iwungra, AS, GS Raisao, Phirayo, AS Reingam. Yarei John, TH Shimpam, Miranda, TH Thotwan, Jesse, TH Thotwan, Tamthingra, TH Thotwan, Taina, K Suisa Sken, Jetita Christopher, Jasmine Christopher, Yaonaora, RW Ngaisung. Hormi John, RW Dominic, Sweetie Ronhung, Ayaphi Dominic, Nganongrei, GS Maya, Somira, Keishing, GS Nasha. Joymati, K Yangshi, Layawan, K Yangshi, Sylvia, K Yangshi, Warmi John, K Yangshi. Rinsophi, GS Makanmi, Chuimiwan, GS Makanmi, Pamreiphi, RW Ngachonmi, Pun, RW Shangmahin, Chantiar. Lungnim Wanya, K Jubilate. Kanreiwan, HS Ningkharem. Hangmila, K Maisang, Vungamra, K Maisang, Huimira, K Maisang, Verin, RW Kanmi, Yominao, RW Laikson, Jeris, HS Dasan, Homi, Reverend Doctor J.H. Thumra. Shanti, Reverend Doctor J.H. Thumra. Monica R.W. William. Soyarmi R.W. Mayasang, Rinthala R.W. Mayasang, Shangya John K. Nathan, Sachanwan K. Ramyo. Sunita T.H. Ningthar, Remember H.S. Ruichumhao, Davis H.S. Ruichumhao, Chonminao H.S. Ruichumhao, Ngachonring K. Shangreiwung, Shangmi G.S. Thotningkhan, Ramchanpi G.S. Yarseng, Shingliwan R.W. Ungmareo, Singmichon K. Suisa First, Shongphura G.S. Ahima, Matuli Ashok Tipnis, Wushangpi K. Pamreiyo, Ranngamra G.S. James, Happy Mashangva K. Ronmung. Chonthingla Kashung A.S. Shangmahin, Singran G.S. Pemmi, Nimshimphi G.S. Yarseng, Chonngam Horam H.S. Prechin, Jenner K. Shanrei, Wanmira K. Suisa First, R.W. Tamreiphi T.H. Ningtam, R.W. Tamreiphi T.H. Ningtam. A.S. Jenner. Flora Yangya G.S. David, N.C. Rose K. Nathan, Phirangam R.W. Benjamin. Khayari T.H. Ruichumshai, Soring H.S. James, Mungrei H.S. James, Sensi H.S. Joy, Mingsingphi T.H. Ayao. Grace Shatsang Reverend Doctor J.H. Thumra, Ngarapem H.S. Kahaosan, Songamra Vura G.S. Yuimi, Eunice G.S. Yuimi, Pamyachon Shatsang R.W. Wanmi, Phirawan K. Yalei, Ramyawan Chiphang, Wansingra K. Variawan, Red H.S. Ningam, Susan Horam, Virgin, Pamshang Sharon. Shanchuira Ngachonmi, Puiminao Ngachonmi, Lamtawan T.H. Ningtam, Nimmiwan K. Shangreiwung. Tamleishon R.W. Ningleiwan, Ngachanpem R.W. Benjamin, Artist R.W. Laikson, John Hom H.S. James, Rani Kushum H.S. James, Hangmira T.H. Khuso. Thana H.S. Haosan, Chanmiton G.S. Yuimi, Timleichon G.S. Yuimi. G.S. Kanmira K. Yalei, Irene H.S. Gumarei, Inisim K. Joysim. Soicheshim, Ranreiphi H.S. Ringam. M. Ngarawan, Red K. Solomon, Mairim T.S. Rimathing. Rita K. Yuimi, Rati K. Yuimi, Nori T.S. Mahai, Ningshanna R.W. Dominic. R.W. Wanmira, R.W. Wirem, Homring G.S. Yarseng, R.W. Phaningmi, T.H. Sharei, Margaret T.H. Sirapui, Ngarayo Shatsang, H.S. Marishang, Jamira K. Shangam, Tonreiwan H.S. Thingreng, Seti Rose M. Rapjoy. T.H. Ngarawan, T.H. Yarseng, T.H. Ningleira, T.H. Yarseng, Joyce T.S. Mahai. Joyce T.S. Mahai. John John H.S. Surrender, Sorin G.S. Leison, Phirayung H.S. Surrender, Mary Grace T.H. Raya. Ngayammi R.W. Wanmi, Thanreiphi T.H. Ngazekrei, Ramyungphi आपका 120 हो गया। मैं Google पे R.W. करूँगी। Mishivam, मेरे पास T.S. तो सिर्फ यही है। Mingsingphi, यही है। H.S. Pairek. Piura Kashung, T.H. Mingthing, Singmiwan, Singmi G.S. Yarseng, Tingroira T.H. Sharei, M. Pamching, Ray G.S. Mikling. M. Wantimra, T.H. Sirapui. M. Wantimra. Rin Mahai, T.H. Sirapui, Kamara, R.W. Shimreiyo, Ringmi K. Shangam, Ningchang K. Thuingareng, Scan, Chingai. Mayowan, Red K. Lusung. Mayowan, Red K. Khusung, Thingkhuiwan, Red K. Rakisan, Shangyangphi, R.W. Arthur, Shimreira, Red K. Thuingareng. Chuingamphi, R.W. Miyasang, K. Phirachan, Red K. Huimi. Wanshim, Shangpung, G.S. Rimathing, Phirayung, Thangmeinao, Somirin, G.S. Raisao. Sakana, Somirin, R.W. Ningleiwan. Aming ching raichai. Somirin, G.S. Raisao, Somirin, R.W. Ningleiwan. G.S. Huimira, M. Honrei, Ninghola, K. Ngasaipung, R.W. Sotim, H.S. Shimreishang, R.W. Ruwungra, M. Haorei. L.W. Ningthara, late A.S. Meitei, G.S. Rangzarphi, late L.W. Saru. Ananti Reverend T.H. Changkan, Wanthingra Sira, L.W. Haorei. Sorin, G.S. Kitiwan, Ronreiphi, G.S. Ronreiphi, M. Haorei. S. Shanthing, late M. Haorei. A.S. Ningtip, G.S. Chanyo, G.S. Stanhope, A.S. Yangmira, L.W. Pirei. Chanyo, G.S. Stanhope. A.S. Matangra, late K. Rakisan, Peony G.S. Haomakan. Peony G.S. Haomakan. Yurkhanphi, L.W. Mishibam. Ngammi, H.S. Rishang. Ringsemmi, Reverend T.H. Shangkan. Mingyaora, Reverend T.H. Shangkan. Primrose, T.H. Tangmaso. Thanchingphi, L.W. Ramong. Sorophi, L.W. Ramong. Cheris, L.W. William. Yaleiphi, Yareiphi, K. Rakisan. Sorem, T.H. Siraphui. Somichan, K. Ningam. Sorun, A.S. Ngachonmi. Ngarekri, A.S. Ngachonmi. Reishipem, G.S. Shangreiyo. Ramreiphi, K. Zingkumshang. Chiremmi, K. Zingkumshang. Chiremmi, Ramreiphi. Ransem, L.W. Khuwung. Shonthara, Shontharshon, L.W. Wisfine. Ramreiwan, H.S. Titus. Soreiwan, L.W. Yarseng. Pamching, L.W. Shimreisa. Ringmiwan, L.W. Miyasang. Thotringra, L.W. William. Soreiphi, H.S. Iso. Pemmiwan, T.H. Tewin. Khiari, T.H. Ruchumshai. Mirinwan, G.S. Raisao. L.W. Tharmira, G.S. Raisao. Nimmi, Priti Chibaji, G.S. Marak. Shaireira, L.W. Bijoy. Semi John, T.H. Ningcham. Ningrin, G.S. Dayai. Yaireiphi, K. Pamreiyo. G.S. Yarmi, T.H. Sayao, Ningyora, T.H. Khuso, Ringam, Ningchangwan, K. Ningam. Simiyophi, H.S. Yangra. Shongamra, M. Khuthing. Ngachonring, K. Shangreiwung. M. Rishamra, M. Haorei. Tracy TH Ningtam, Anot K Mashangthei. K Somirin, K Khuthing, Grace HS Waiting. Yoshingra K Rungrei, Reiminao K Rungrei, Sensi HS Joy, Timtimlo HS Joy, Leiyawan HS Joy, Hangmira HS Ruichumhao, Leishimi HS Ruichumhao. Priestnao, GS Ruitong, HS Rinyo, HS Ruishom, Seni K Ronhung. Ningdipra K Ronhung, AS Mikyingra K Kongmai. Kerhoni Rai GS Reishisan, Reishinao Rai K Ruiser. Thanringra HS Pamrei. Khansingphi HS Reichin, Lia HS Chingreng. Shimrei John, RW Kitwan, Primrose K Mashangthei, K Reishi John, K Solomon, Tamsingphi AS Ungchan, Thipmi K Shangreiwung, GS Lingmi John, GS Haomakan, Ringshingphi RW Lamung. Ili pharāsangkahai Avāram chili, makahaora ramwui ringkaphā chila. Rinshungphi, ami, Rinshungphi RW Ramung, Ngayamso K Ngaraipam, Themreiwan HS Bennett, Shonthar K Khunot, K Yariwan K Yuimi, Somichan Zimik K Ningreikhan. Themreiwan. Themreiwan Rai HS Bennett. Ngayamso K Ngaraipam. RW Ramungwui Rinshungphi. Ili pharāsangkahai Avāram chili, makahaora ramwui ringkaphā chila. Varewui themsak tekmatei kachangkhat masotmili laina. Ishiwui yorlabing hi unglaga hili makakāra zangkahai thāda theiya. Pātākahai thingva shonshokluira, mahanungpai zatkahai iwui pheikā. Ngashanung leishimeiwui Avāramli, leishiya Avāram. Ili pharāsangkahai Avāram chili, makahaora ramwui ringkaphā chila. Varewui themsak tekmatei kachangkhat masotli lilaina. Ili pharāsangkahai Avāram chili, makahao ramwui ringkaphā chila, Varewui themsak tekmatei kachangkhat masotli lilaina. Phaningung chingna iya ram chili, mamalaihaingai maiwui Avāram. Kānthui haora nothāphungda Avāramli, sipharim imang hao. Varena khami yarkhui phungda ila, zatphukhalei kashi Avāram eina. Leishilala kānthui haora Avāramli, zatphukhalei shimei. Ili pharāsangkahai Avāram chili, makahao ramwui ringkaphā chila, Varewui themsak. Arui aming pakta chili mashāmada makakare sākha thāda yorlabing chi mangā makram haora choni shinara. Lilaina. Arui hili marāng ningliang sārara office li rākhuimipaira. Pātākahai thingnāva shonshokluira, mahanungpai zatkahai iwui pheikā. Ngashanung leishimei iwui Avāramli, leishiya Avāram. Ili pharāsangkahai Avāram chili, makahao ramwui ringkaphā chila, Varewui themsak tekmatei kachangkhat masotli lilaina. Ili pharāsangkahai Avāram chili, makahao ramwui ringkaphā chila, Varewui themsak tekmatei kachangkhat masotli lilaina. Phaningung chingna iya ram chili. Nine. Peace now. Peace now. Khayin kahai leisāpaishina. Khayin kahai leisāpai nang chai chai ling ning sā. Arui ngashun hili, yorlābing hili ngayurkhung agahara kayākha kāli do. Nunghar Baptist Church ki machānupi, leisābi masak yam phazabasi, loukhibā nupāsing kayāmuk lāklibra, amarak lepkhatpigera. Ai yangge, eikhoi yangse. Maleilākmara ajakumva. Ajakum centenary liva tarā hung jithā. Okay, maleimaile. Ta amu khanam chi mapaira to. Photo session la khuinar kahaina chiva special photo session na. Kupamo. Ajakum 2022 December 17 to 20 hiwui lungli, Lunghar Baptist Church wui khamataiya longnao sāda khalei Women Society lingkada Women Society haophokta zingkum 75 kakashung eina trei khamayon hili, ithumwui leikashiya naongalāva ngarāli, aniva ngarāli, achonva ngarā, akatuiva ngarāli leishida church na matailāk eina Women Society na nitrei hili ungrummilu da kaho tharan, zingkum apeiram hili naongarāwui exam porikha sāki kajiwui ngalangkazar kayākha leisālala, ngalā shakkazā atam sāhaoda, apāwui, amawui, amuivawui, shimkhurwui, chikathā manothā kapai kasak kayākha leisālala, Christmas, New Year celebration nganaihaoda, kala church kachungkhali, apam kachungkhali Jubilee, Centenary mayonda khalei, kachikathā apamli, kachikathā church na building dedication sāda khalei atam hili, kasak kayākha leisālala, avaramli ungzanglākra da Lunghar Baptist Church Women Society wui Platinum Jubilee hili ungzangda khalei yorlā saikorali latluida welcome sāda lei. Agahara ngarānala mathāntup ngayur ungmida khalei chiwui vangla ningshiya. Mangayur ungsālala ungkhalailu da shongza ringphāmeiranu da chihongda khalei agahara ngarā, kala katomda khalei naongarā shimkhur chilila Lunghar Church wui mathun eina ningkashi ringkaphā phongshokda lei. Achonthang August, September wui Jubilee nganaoda kachāng kachidawui khare Friday li fasting kasā atam chilila session akhali ram hin phashok kahaiya shanao kachivawui vang Lunghar Baptist Church wui member bingna special sālāk kahai kathuk kasā kasā khuingarumhaira. Kashāla leira, makashāla leira, kha ina arui yorlā hiyākha ungzangda khalei hili ringkaphā ningyāng khaung eina ngasoda nathumwui vang marak marakli seihā sāmida lei, kala matailāk eina Jubilee nganai kahai atam hili, achonthangwui fasting lila nathumwui vang seihā sāmihaira kaji hāngkhangaina. Chiwui ngachaili ina naongalāva akhawui aming ngapan kahaina. Mirin condition kathāmei khala chi ngatatei sāra. Lungharwui eina phāvā kahai naongalāva akha awui ram chili program leihaoda ithum church wui deacon bing, women, youth wui delegate bing vāzangda ngashun shong chā vāmang khangarumli, kasai kasak ayur yākha khuishokmi. Sāla khuishok ningshong zākhamang chili. Ina ngasan sāda, na chungna khuishok haira. Aramana gaharana, nashāvā nashānina, audit ungsālaga, khisāda sāhaiya kashai kānngai khala, athei sāyaohai khala da, unghāngakha maringphāmara chieina, naongalāva china, iva free, iva free, iwui ningkhān, iwui kasāsā, i gaharanala, ishāvā eina ishāninala, mayāsera hili khikha kharar rai maleimana. Shaikhuisa, mangkhuisa, thang yaokharāli shaikhuisa da hānga. Ringphā kachangkhat, ithumna sāshaingai maningmana. Shimli khamui shaikhavai, chāmangkhavai, maleimada chi kakhao maningmana kha, iwui ningyāng khongva. Chithāda ram kateili phāvāsālala, agaharana lumlāk eina, aniva eina arihāvana, leishilāk eina naomida khalei theilaga, ningyāng ungchangkhat. Aja hili hiyākha ungda khalei, nathum kayākhana, chithāda ringphāda pammi khala i matheithura. Chithāda ringphāda kapam ngasāranu. Mangashik theimada kachot leisālala, hikathā Jubilee li, seihā sākhangarum manga eina Varivarana lumashanmida, mashitkhamei, ngashikhamei, amuivali, anivali, awongarā chiwui shimkhur mibingli, ngavapmeida, khayāshi ngarokda, phaptāmi ngarokda, okathui lungli. Nathum einala, ringphāya kaji pao chi, sāchingga kaji hi, hāngkhangaina. Ithum seihā masāchangranglakha eina Bible text passage sākha pāshokka. Rebecca phikathui atamwui khararchanna. Kasāngkha kathālala verse khanimang hi ina pāshokka. Genesis, Haokaphok chapter 24 wui, verses 58 to 60, verse kathum hi pārumsa. Genesis, Haokaphok chapter 24, verses 58 to 60. Athumna Rebeccali hokhuida ngahāna, "Na mipā hili ngasoda zatukila?" Ana, "Zatuka," da ngahānkai. Chieina Rebeccali ngasoda awui nurse, Abrahamwui rao, kala awui khangasobing chili zatngasak haowa. Verse 60 chili, athumna Rebeccali somida hānga, "Ithumwui leikashiva, na thingthingwui avava sāranu, kala nawui ara azāna athumli yangkashebingwui ngavei ngapaikhuiranu." Hi Varivarawui tuina. Apāngarāna azar Rebecca phikathui atamli, Isaacwui apreiva sākhavai, Abrahamwui naomayara Isaacwui apreiva sākhavai, phithuiuki kaji atamli sokhami tuina. Atam chitharan sārai mirai kachungkha leisāhaokida, nawui nao thingthing pharāranu. Kaja nawui ara azā, nawui naongarā ara azā tarākha shokranu. Yangkashebing ngavei ngapaikhuiranu. Aja ithumna khai, raikhai, naomei singda, bomb singda, rai masāsālala, ithumwui ngachaili dharma ngatei hāngkahai, Meitei mayangwui dharmali, Hinduli, Muslimli phāvākahaila leisālu hanthei. Vareshi sālala denomination khangateili phāvākahaila zangkapda lei. Baptist ngasangsanglala, mangzālaga, rekkhareklaga, chot khangasaka, kachot kaphunga, preiva kayākhala zanglu hanthei ithum matheimana. Kha Rebeccali sokhami atamli, thingthingwui ava sāranu kaji chi, sokhami thingthing samkaphang ava ngasāranu. Yangkashebing ngavei ngapaikhuiranu kaji hi, mik eina kathei ngalei ngapaikakhui, shimlui ngapaikakhui, shakei ngapaikakhui, sinā lupā ngapaikhui mangasāla, khamashung matuida, acham kaphā eina ringchitheida, cham khamanga gahara chila, khangarika naongarā, naomayara, naongalāva chila, seihā kasā eina yuikhui kashap pangshap ngasāranu. Vareshi makhaninga dharma kateili phāvākahai ngasāsālala, Rebeccali sokhami thāda, nathumlila sokhami khami hiwui manga eina, chikathā shitkasang khangatei mibing chilila yuikakhui ngasāranu kaji hi hāngkhangai kayākha leisālala, saklāk kahai atam hili, Proho Varewui kathara lairik eina tuipam akha hi pāshokda, hili sokhami ngashitmi kahai hi nathumwui vangla ngasāranu kaji hi hāngkhangaina. Church hi thotchan yangakha, ara, Youth Society wui centenary sākida khalei hila zingkum 90 kavātfui. Church eina women wuila zingkum 84, 85 vātfui. Ringsālala, arui pingda khaleibing hila kathir chokchok haira sāra, nganuk chok haira sāra, kha thālala, mikumowui mirin khari khanao ngavā sālala, karan khani khala zingkum kashimangla sāngmeida vālala, nathumna pamda khalei ram chili, nathumna pamda khaleiya apam shimkhur chili, sokhami ava, avava ngasāranu, seihā sāsa, seihā sāsa. Ava avāwui shim nothāki kaji, ram nothāki kaji, leishilāklala, Labanwui nao ngalāva Rebekahna shitkasangwui avāva phokkhami Abrahamwui naomayara Isaacwui apreiva sākhavai ram tālāk eina zatki kaji shongza, makathei apam kathā ngasā sālala, i zatuka, i mayāya da gaharawui ramli vākhavai ningtonglāk eina khamayā thāda, kala pāngrana, na vālākrala tharan, na zaturala tharan, ma i zatra da, Varivarana ngarānkahaiwui lungli kazat tharan, apāngrana sokhami chi arui Lunghar Baptist Church wui yorlāk sāda phashok kahaiya ishāchon ngarā, izar ngarā, naongarā hiwui vang nawui ming singda seihā sāda pokhamina. Thingthingwui ava ngasāranu kaji hi, Proho nana sokhami chi nao einala samphangda, shikeila mayāsangda, theishirai, kashak kazā yur heiwunla ungmeida, naongarāla lairikla themmeida, arāzāla lairikla themmei thangmeimeida, sināva lanla chāda samphangda, otpamla khayākalāk kahai otpam samphangda, thingphanlui vātui ot sālala, leisak sālala, katong ringkaphā, ringkhayā mirin ngasākhavai, sinā lupā lan kachungkha samkaphang, khayākalāk kahai ngapham otpam samkaphang mang maningla, shanao mayarnao kachungkha pharākhuida mi mayākasang mang maningla, Proho nawui sokhami chi athumwui chānhan lāhan, athumwui shanvai chonvai, kharing kharak, athumwui mirin eina kapinga khamathā manglā yuikhui kashapa testimony ngasāranu kaji hi yorlābingwui vang Proho nawui ming singda seihā sāda kapona. Mikumowui mirin kharing kharak ngateihaokada, kasā khavā ngateihaokada, gahara kaikhana leishilāk eina ngakumda leira. Kaikhana kaphaning mavāshungmada sākashila leida leira. Makhayākashi, ngachonranli makhangachon, phaningmiranli makaphaning kayākhala leida leira. Shitkasang dharma ngateihaoda kachikathāva chotlāk eina, phasāwui kachotla, ningwui kachotla, manglāwui kazātla, kayākha leida leira. Kathālala, Proho nawui ming singda seihā sāda pokhamina. Shitkasang dharma ngateisālala, ngashan ngateisālala, preivabing, shanaobing hiwui shitkasang manga eina, gaharali, naongarāli, shimkhur chili, ram apam chili, khamashung apong eina yuikhuida, khaniniwui vang, saikora vang maikhayā ngasāranu. Akhana yuida, akha maiyāda, akha maikashi mangasāla, Khristawui mingli khamashung tui chi matuida, Khristawui mingli kaphā otsak chi ringchitheida, leikashi, khayākashi mirin chi ringchitheida, athumwui vang eina shimkhur chili, athumwui vang eina ram apam church chili, mi kachungkhawui vangla sokhami samphang khamaron ngasāranu. Okathuili kazāt ayur kayākha leisālala, khipākhali kazāt zakkashina athumwui phasāli mahapkhanaranu. Okathui kalākashi ngaphang kapai kayākha leida khalei hili, Proho nana nganingmida, khipākha atam machāla phasā manglā khangapak khaksui khangasāmla mashoklākaranu. Phasā kaphā eina ngasoda okkapai mirinla athumwui tungli tāshungmilu. Athum khaleiwui kankhana chi, shimkhur china, church china, ram china, apam chiwui mi china theiranu. Athum makhalei theitheiranu, theitheiranu. Athumwui kankhana chi theida, athumli yangkāda, athumwui manga eina ava church, Lunghar church wui vangla maikakā, khayākakā ngasāranu, kala china Proho nawui ming tekmatei khavaila ngasāranu. Ithumna mapokapai kayākha leisālala Proho nava theisera. Arui ithum zingkum kayākha chili samphangni khala Proho ithum matheimana. Shimkhur avavawui atam apong tateida samkaphang ngavākap sāra. Kha church na, society na, katongli holaga hithāda ningkashi masot mirumki kachi, khorumrumki kachi, atam chi ithum mahāngrarmana, Proho nawui pāngli lei. Ithum aja Jubilee kuplaga ngathānura. Zimiksho, zimikthun, ato ache, ngatateida zatngarok haisālala, aja Jubilee hili ringphālāk eina kazip ngarum khangasak thāda, athumli okkapai mirinla mida, ithum saikora mirinla okpaida ringphā ringyāda okthuirumga da, ithumna mapokapaili sālala darkar kasā sokhami saikora chi chipemmi khavai Rebecca li sokhami tui chi, kala hili mataikhameiya, phākhameiya sokhami chila athumwui tungli ngarumsangmilu da, narao eina yaokahoma akha sāda yolabing hiwui vang, ithumwui kapo khuisang khamiya, leikashiwui angayung sākhamiya, leikashi eina ngashik ngasakshapa, huikhamiya Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Ningshibana, ikse khwan sumiranu mo. Leikashiya yolabingli ningshilāk haira kaji hāngngaiya. Khanaowa sāda, gahara naongarābingli unghan khavai da avangarābingna sā kateokha haimida lei kho, chieina office li ungkhuimiserlu kaji hi nathumli poda leiya. Ningshilāk haira Pastor li, ishi yolabingli ningyānglāk eina seihā sāsangmi kahaiwui vang. Kala ajawui service li, ajawui program li sharuk khuimi kahai nathum saikorali Varewui makatanga pemting kahai sokhami chi tārormirulo. Ara ishi program hi makupsangranglakha, ashama ngazinwui program service order hi ithum yangrumsa. Ara mangazin program 5 PM li haophokra. Choir seat hi Lunghar Baptist Fellowship Ukhrulna khuimifura. Kala opening hymn na KL number 460. Haokaphok seihā, Ngahui Women Society wui chairman na sāmira. Scripture hi Miss Nimanu Lunghar Woshina sāmira, a hi Christian Youth Society wui chairman na. Ana text pā kaji hina Revelation chapter 21 verse 1 to 4. Special number hi Mayorlongwui eina nganākhami samphangra. Ajawui matuimena Mister Pamhor Thumra, awui tuipongna Mirin Kathar Samphang Kahaiwui Atazan. Word of thanks hi Mrs Luiyila Hashu Woshi, Secretary, Women Society wui eina samphangra. Closing hymn na Khokhrumla number 506, laga kupkasang seihāna pastor, ishi pastor na sāmira. Ara ithumna program kupsang khavai KKL number 460 sāmisa ishiwui kupkasang laa hili khangachei kateokha leikahaina, 461 sāsāya, ara 461 sāmisa. Hi hi ithum yarui saikorana nganingkada, ishi choirna thānmida sāngarumsa. Chiwui thili ishiwui seihā furormina atam rākhuimiluno, ningshinaira. Tekhamataiya Kasā Akhava Varivara, nawui lukhamashan manga eina Lunghar Baptist Church li Women Society wui organization zingkum 75 kakashungwui phanit nitrei hi achonthangwui eina haophoklaga aja kakathum thanga ngashun service hi rāshungda ringphālāk eina kupsang haira. Ngashunli kasatsangmiki kaji, yorlabingli somiki kaji apong saikora ngatei ngatāda sākhangayi saikora hi ara kupsanghaoda, ithum nawui sokhami khuiphunglaga apam hiwui eina ngathānuga. Ithum saikorali nana somida, nana church hiwui eina chihomilu da ithumli ngatangkhamiya Jishu Khrista ming singda sāsāda kapona. Amen. Amen.